Na starting with your old money wey you get, the money wey be say e don tear, wey no even dey presentable at all. Now we hear say the Central Bank of Nigeria don come outside talk, tell the general public say if you know say you get any money wey be say e don tear, e don old, e no good at all, say make you carry am to bank. Say the deadline wey dem be put on ground na September 2nd, wey be today, but no, no worry. Say this deadline no even affect you at all. You fit actually still carry that mutilated banknote to bank in exchange. Now, dem talk say banks go continue to dey accept bad notes from people as part of the effort to improve the overall quality of the naira notes wey dey in circulation. Now, who talk this one? The director, CBN Corporate Communication, Mr. Isaac Okorafor, na actually talk this one for inside one interview wey dem do on top telephone with the News Agency of Nigeria just on Saturday. Now, he talk say the CBN position, e was contrary to reports say the collection of these bad notes, say e go stop today. Say that na why CBN dey come outside talk say yes, we be put deadline say na September 2nd na e go stop, but this deadline no mean say you no fit still carry those bad notes go bank for them to give you back o. E talk say the September 2nd, 2019 deadline, e no apply to bank customers or the general public who go continue to return bad notes to the bank. This one only apply to bank because free sorting of naira notes for them go cease at the expiration of that deadline. So no be you wey be customer na this one dey on ground for, na for the banks. Now, e be explain further say September 2nd, say na the deadline which the CBN go actually begin to charge banks. Say after the September 2nd, say CBN go start to dey charge banks for the bad notes wey dem get. Now, e say we open the window from June to September so that when dem bring bad notes without sorting, we fit actually sort them free of charge for you. But as from September 2nd, if dem get these notes, dem go need to sort them before dem bring am to us. E say the deposit of bad notes by customers and acceptance by commercial bank, e dey normal and e still na continuous banking practice, and as such, e even continue after September 2nd. So if you get bad note for house, if you get 50 naira wey don bad, wey don tear, 100 naira wey don tear, wey bad, wey don dirty anyhow, CBN dey come outside talk say you fit carry am go bank, make dem change am to new money, because dem want make dem improve the quality of naira wey dey out there. E get one time wey be say the money wey just dey out there na bad bad money. You go carry 100 naira, e don dirty. Carry 1,000, e don dirty, e don tear. And that na why CBN put this rule on ground, so that all these bad notes wey we get, we go carry am back, so that the public go get access to good notes. So no be you this one dey, the deadline dey on ground for. So you can still go to the bank and change your money.